Patturu turu Rebot Bhante YouTube channel-ot toppettun arek polla nuo episode toi toma sidu beda dongor. Ecche preyato sraddheyo Bimolangkur Mohathero Bhanter morodaho sosan mukke nejaor. Tare sroddha janadon, sej sroddha janei janei etton dayok dayika, se loge Mizoram Bhikkhu Sangho, aro nanan jagattun Bhikkhu Sangho ecche. Ei hajar hajar manye ecche sej sroddha janana. Ecchettun para Bhantere ami hajar chesta gorleyo no pebong ar, no digibong ar. Ei Bhantere helipad madottun tar sosanot nejaor, jiyot tare puri pelei sei gora obo, sei jagaganot Bajesora Anando Buddho Viharo ot hiyongo hure tar sosanan banede oye. Ei siyot nejaor Bhantere sej sroddha janebatte hajar hajar manuj. Tomare Rebot Bhante YouTube channel-o jugedi degangor. Etton picchedi. Mo picchedi degor tumi, bekkune degor. Te hajei ei Bhante Mizoram sagalat ami ecche aro godo hille udik pelong. Bhante jokkene ecche ei Mizoram sagalat hono Buddho dhormo sedikken probab no elo. 45 bojor song te ei Mizoram sagalat dhormo prochar gocche. Ecche Mizoram sagalar anaje hanaje tar sodok pudi age, tar hoda pudi age, tar dhormo bilei diye hoda sidi age. Se loge tar sisyo mondoli pele jeye. Sot sot sisyo mondoli tar bhante nadin pudin soho Changma hoda. Ecche Mizoram sagalar Bhikkhu Sanghor President Kusalapriyo Mohathero Bhante, aro Mizoram Bhikkhu Sanghor Treasurer Anando Lok Bhante, tarar sisyo mondoli agon. Edekke gurinei bohut sisyo pele jeye Bhante. Begor mongolottei dhormo prochar guri jana. Buddhoyo 45 bojor song dhormo prochar guri jeye. Bhanteyo ecche udik peye ami, teyo Mizoram sagalat 45 bojor song dhormo prochar gocche. Tar boyos olode 51 bojor, 51. Degor ye bekkune Bhantere sej sroddha janebatte. Jak jak manuj Bhanter moroda hobore sei agon. Nejebatte tar sosan gadot. Oh, tor hi jakko de hotte? Oh. Oh, hudu? Betta poribo aro. Eh? Oh. Hi oye de? Ai tara gorot. To gor na? Oh. Ama ghorot olode mondirot nahi na. Ekkere sire dong.